Es I draw I gwrdd â Bagilhole, sydd yn artist celf gain ac yn datŵydd poblogaidd. Ydy o'n rhywbeth eitha ddiweddar fod artistiaid yn troi at yr byd tatŵ fel ffordd arall o ddangos gwaith nhw? Mae wedi dechrau mynd yn boblogaidd iawn, a nath y gychwyn o tattooist traddodiadol iawn darganfod Instagram a dechrau addasu steil neu rhywbeth newydd, ffres, a dim basically agor space newydd I lle mae bobl yn teimlo fatha mae yna bwlch yn y farchnad I wneud rhywbeth unique newydd. Ti'n gweld bobl yn defnyddio fatha 3D rendering, a wedyn yn troi fewn I tattoos, fatha gwneud sculptures gynta, a wedyn iwsio'r sketches o'r sculptures na I fewn I tattoos. Felly, efo'r ffaith bod dy waith celf di yn poblogaidd, wyt ti'n gweld hynna'n effeithio'r gwaith tatŵio hefyd? Ydy o'n mynd llaw yn llaw? Yn aml, di bobl ddim yn gwybod bod fi yn peintio. Dwi wedi cael lot fwy o bobl yn dilyn mi o y tattoos I fewn i'r peintio. Felly, oes gennych chi rhestr aros ar y funud i'r tatŵio? Oes, mae'na rhestr aros eitha hir ar y funud, tua 3-4 mis yn backed up wan. Waw! Sut ydy yna'n teimlo? Overwhelming weithiau, efo'n ffair, sy'n licio gael 8 braich I gallu gwneud pawb ar unwaith. Mae rhaid hyder I fewn I waith dim mewn ffordd, a mae'n helpu chdi fydda cael ymlaen designs newydd a balli, achos bod chdi'n cael hyder na. So, os dwi eisiau tatŵ, rhaid I fi disgwyl chydig o Gei di rŵan hyn. Sgennych chi amser rŵan am... Neck tattoo only. Dwi'n siŵr os ni'n gallu rocio yna. O'n i'n meddwl beth ella, dwi'n gwybod, reichiau ella, ond dwi'n siŵr os dwi'n barod am y gyfrw eto.